morning, master. Mingyaw tadi. Mingyaw. Taki. Ini. Otomatik ka. Otomatik. Good morning, master. Yeno, master. Yeno de barco, master. Ini nanti cepat. Salit sa araw. Saleras de prado. Salit eh. Binungan niya may barko grande kyo. Uy. Kaya daw, kaya kukulo. Okay, bigyan na yun. Yun, kanya kuida. Amor dia. Master. Amor dia. Lah, sabit man. Okay. Ayan, sabit. Iston tayo, master. Tara kita. Master. 1-0. Good na. Pang prito. Dali, dali. Dali. Uy, mesti master. Mesti. Tara kita. Uy. Ah, hindi. Tara Muriete. Dali, master. Yes. Tara. Awal daw, master. Bawal. Bawal pa daw. Punta. Bawal pa daw. Ya, ada bawal. Ilan? Bawal. Mano mo na purkya, master? Set ya, set. Ison, master. Dito Sara, dito Sara. Puerto. No? Dito Sara. Rakito. Rakito si master, oh. Tataga, tanggis mo kayo. Ito, dili naman ano ah. Ano? Ano isda to? Wala, kaya, Juan. Maganda isda. Kumay. Ganda. Rondi. Yes. Kumay. Video na, master. Dali ha. Record na. Yeah. Yeah. Uy, maganda siya nag pa semana, master. Oh. Piston, master. Kumay. Botete. Ha? Ito may yung blanco kasi sila man. Pare si master asa. Hindi kasi ni puerte sila. Kasi puerte sila rebenta. Ano? Ali, piston. Ito. Okay. Larga lang to si ulit. Hindi Piston. Piston, master. Uy, lumalaban. Tara. Abuka. Ragaw. Tina. Oh, Tina. Rondi. Good size. Yeah. Piston. Tina. Nandiyan na sila, master. Dumarating na mga isda. Tina ganda ohos. Yan. Dali. Good. Uy. Nice. Hindi na ko tiro. Very nice. Ragaw. Sir, tuko. Dari el pescado para allá la agua tanda. Jerman ba kayo hindi? Jerman ba ko? Lagi matero. Ang laki. Laki ko. Grabe. 1-0. Release mo yan, master. Grabe. Laki ng toko. Alis tayo, master. Yun, sana walang bangka. Laki ng toko ni master.
Yes, dali din si Master, oh. 1-0. 0-1. 0-1. He's on. Isa, master. Ang win. Doon tayo, Master, oh. Tara. Kawawa yung aso. Hinihintay din yung barko niya, oh. Matumal mga isda, Master. Si Master Rudy. Dalawa lang yata nahuli, ah. Tumal sa akin. Sa akin lang. Ay, Master Rudy, matumal. Dalawa lang. Yata sa mga walang huli. Oh, meron pero may dalawa. Dalawa si Master Rudy. Kasino? Ako, ewan ko, nakailan ako mga Master. Nagut ako, good. Kachamba ako, Master. Nakapison ako. Good na good, mga Master. Shoutout pala sa iyo, Albert. Richard, King Salao, Master Nur, Irvin. Master Ervin, yung nag-fishing, Master Ivan, Master Jogjok. Sino pa, Master? Si Excel. Edsel, shoutout sa Edsel. Si Paul. Nandito sa kabila siguro si Paul. Pao. Pati si Pao. Pao, Django. Paul. Sana may huli kayo dyan. Django. Mga kailangan sa babong nga. Matuma lang isa, Master. Pero may nakauli ako, mga Master. Kapiston ako, Master. Uwi na kami, Master, kasi ano na, at 11 na. Si Master, oh. Tanghagis pa daw. Ayan. Tanghagis. Dalawang hagis. Wala pa. Ang dami naming pain. Grabe. Ito huli ko, Master, oh. Good na good. Ayan, Master. Houston tayo, Master. Good. Kailang huli ko, Master? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pieces, Master. Houston tayo. Dami pampain, Master, oh. Uwi na kami, Master. Ang si Master Rudy, oh. Masaya, malungkot. Lungkot na masaya. Pero enjoy pa rin, okay lang. Enjoy pa rin. Kahit dalawang huli, okay lang. Masaya siya, nag-fishing siya. Pero malungkot siya, dalawa lang huli. Nakapisi lang. Importante nag-fishing. Uwi na kami, mga Master. Wala yung mga kasamahan namin, absent. After yung mga kasama namin. Ganito na ang vlog ko, Master. Paki-like and subscribe ang video namin, Master. Bye-bye. Ingat kayo lahat. Bye, Master.